Hello. Hello. Isang tanya ping ko, sorry. Ako, may rapin eh. Yes. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Apostles' Creed. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord. He was conceived by the power of the Holy Spirit and born of the Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended to the dead. On the third day, he rose again. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins. And as we forgive those who sins against us, do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. The first glorious mystery, the resurrection. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who are in most need of your mercy. The second glorious mystery, the Ascension.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and of the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art you among women, and blessed is the of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and of the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and of the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and of the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and of the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and of the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and of the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and of the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and of the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and of the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who are in most need of thy mercy. The third glorious mystery, the descent of the Holy Spirit. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in beginning, is now, and will be forever. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who are in most need of thy mercy. The fourth glorious mysteries, the Assumption of the Blessed Virgin Mary. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and of the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who are in most need of thy mercy. The fifth glorious mysteries, the crowning of the Blessed Virgin Mary. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. And do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who are in most need of thy mercy. Hail, Holy Queen. Mother of Mary, Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy toward us, and after this exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Pray for us, O Holy Mother of God. that we may be made worthy of promises of Christ. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal salvation, grant, we pray, that meditating upon these mysteries in the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise, through the same Christ our Lord. Amen. Kaya pa memorare. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Pangadyan tayo ing orasyon, king lagi ning ipa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo, Ianasa, ing anghel ning Ginoo te pabaluane ing Birhen Maria. at kinagliya lalang ning banal na Espiritu. Bapo Maria, bimo aking grasya, ing Ginong Diyos sa tsukeka, duwan ka rin sa blang babay, at nuwan niya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Ianasa, Aniko, alipan ning Ginoo. malyari kabud ka na ako, anting kingkas mong amano. Bapo Maria, bimo aking grasya, ing Ginong Diyos sa tsukeka, duwan ka rin sa blang babay, at nuwan niya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Ianasa, In Divino Verbo, may katawan niyang tao. at may kisaut ya kaya katamo. Bapo Maria, bimo aking grasya, ing Ginong Diyos sa tsukeka, duwan ka rin sa blang babay, at nuwan niya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Ianasa, Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos, baming apang ngayong tuliran, nabangnan ng pangako ng Jesucristong ginuta mo. Ianasa, manalangin tamo, tapukanan mo sa apong grasya, ginuming Diyos ng kadadwami, at ampat king pamamalita ng anghel, akilala mi ing pamikatawan ng taong Jesucristo ang anak mo, uli na naman ning pamilasan at kamatayan king krus, apakibutan mi naman sana, ing ligaya ning pangasudi ng mebye, alang-alang sa po iti, king ginumi mo ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ipa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at mangdaman king alananga. Ianasa, Ligaya king Ipa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alananga. Ianasa, Ligaya king Ipa,
ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman kinalanangga, iyan nasa. Kinagyo ning Ipa, at ning anak, at ning Espiritu Santo. Iyan nasa. Bilang balayan ang mitipon para kaniting kapag masusyan, pakisabi mi po, pakisiguraduan na isulat ka rin kaya katamang contact tracing forms in kompleto ang po updated a detalye. Den kaya katamang seat number, pakapaskila, king lalam da rin kaya katamang luklukan. Isulod yula po ang masalese in kaya kayong face shield at face mask hanggang mayariya po in misa. Dakal pong salamat. Maya payabak po kaya kayungan, mitipon tamo po ngeni, batayang samban, purian at pasalamatan ing malugod at mapamakalulong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat na po ding makatuki. Para king kapasalamatan da po, di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Florentina Alves, Adier David, Zenaida David, Richard Pasamonte, Justin Allen Pasamonte, Fiona Pasamonte, Arian Villavicencio, Mr. and Mrs. Junior and Gemma Matito and family, Eduardo Lopez, Meren Lopez and family, Catherine Lopez, RJ Angelo Mariano, Raquel Mariano, Aliza de Jesus Mariano, Asuncion Kiambao, Zon Sugay, Marianihan Donors Couple for Christ. Para king pisikal ampong espiritual pamipasalamat ng Tang Pio and mang auring between and family. Para king kayadwanan do at pamanantabi ning banal e espiritu do. The families and friends of Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff, and mandated organization, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilian Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosol Pineda, Cel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Francia Manialac, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Seaman Daniel Christian Hart, Noel Manakil, Josephine Gonzalez, Marian Manankil, Joser Quiazon and family, Gerald Quiazon and family, James Quiazon and family, Noel Ocampo, Legion of Mary HRP, Andy and Jashel Lopez, Justin Henry Intal, para king ligtas ng pamaglakbe, Jasmine Dizon, Teresita Tongol, para king malalagwang kapaldanan dadi Tang Pio and mga auring between, Ricardo Ramirez Sr., Herminia Reyes, Ashley Maria Calingo Boyle, Richie Pablo, Jonel Lingat, Helen Rosal San Pablo, Crisel Sanchez, Janet Senon, Clara Tulio, Faith and Grace Gatbonton, Estrella and Rigel Ignacio, Rowena Legaspi, Loreto Uy Cruz, Adoracion Galang, Maximo Ocampo, ganakantala naman ding kaluguran tamong Mayangang Kimbye, lalong-lalo na di Father Elmer Simbulan, Father Marcelino Miranda, Father Marius Roque, Father Jason V. Miranda, Monsignor Guido Aliwalas, Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Dr. PJ Nepomuceno, Johnny Uy, Ricardo Tan, Engineer Pete Tolentino, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Jose, Joaquina Between, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilio and Santiago Gonzalez,
Francisco and Francisca de Choco, Natividad de Choco, Josefina de Choco Tolentino, Alfredo Chao, Chua Tang Eng, Yao Bun King, Edward Yao, Santiago Thay, Antonio Reyes, Maximo Chao, Simeona, Maria, Alberto, Feliciana, Vicky Mananili, Carmelita Aison Lee, Abraham Tayag, Jesus Quiazon, Agustina Quiazon, Ramon Quiazon, Sofia Suarez, Jose Sensing Suarez, Francisco Lianco, Chito Reyes, Reynaldo Reyes, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Francisco Engelacia Ortega, Ernesto Ortega, Mark Oliver Cruz, Bernadette De Pedro, Hermilando Santos, Joshua Caleb Lacson, Juanita Chuacu, Jose Mario Yuswico, Daisy David, Keith Jerome David, Marianito Ador, Pilipito Manaloto, Soul Nearest the Gates of Heaven, Manolito Gueco, Carlito Mendoza, Caridad Cruz, Alexander Cruz, Rachel Perez, Virginia Pangilinan, Armelo Mendoza, Lamont Woods, Virgilio Bustos, Juan Pedro Capili, Engracia, Juan Paulo Capili, and Roberto Felicitas, Hu Tesi, Serafin Mateo Young, Hu Chak Sim, Purificacion Sokayan, Jose Manaloto, Thomas Kiambao, Rosalina Kiambao, Catalino Kiambao, Francisca Kiambao, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Noel Ocampo, Gertrudes David, Venancio David, Angelita David, Cleofe Fuentes, Martina Fuentes, Roque Fuentes, Sergio Tagayon, Morxilid Fuentes, Anatalio Fuentes, Bienvenido Taruk Sr., Buenvenido Taruk Jr., Pasencio Taruk, Rodrigo Taruk, Rolando Taruk, Gloria de Malanta, Paulina Mendoza, Jesus Salta, Modesto Mendoza, Raul Bondo, Dan Henson, Juvie Martinez Magtanong, Erlina Medul, John Carlo de la Cruz, Irene Leda, Daniel Maga, Baby Maga, Angel Maga, Ricardo De Leon, Marita Fulen, Reynaldo Dizon, Mr. Romeo Dizon Mendoza, Magdalena Limiak, Marivic Season Francisco, Aring Season, Etang Season, Hernando Angeles, Ryan Miranda, Rufina Layug, Francisco Escotillon, Felicidad Yapi Aliada, Castolo Cabili Sr., Walhati Cabili, Susana Francisco, Antonia Francisco, Marcelito Pangan, Juanito Yabut, Benjamin Yabut, Aurea Yabut Reinemer, George Sanchez Sr., George Sanchez Jr., Reynaldo Sanchez, Aurora Duya Tuazon, Florencio Tuazon, Domingo Duya, Beatriz Villanueva, Norberto Castro Jr., Corazon Phillips, Ratna Christian Palanisami, Estrella Castro, Norberto Castro, Felipa Henson, Luminoso Henson, Leticia Salvador, Angelito Bondok, Ronaldo Bondok, Ronnie Ray Bondok, Angela Bondok, Ernesto Bondok, Amante Bondok, Alona Pamintuan, Irene Pamintuan, Alfredo Sr. and Adelaida, Maribeth Perez, at pangadita lading sablang kaladwa, lalong-lalo na rin mangailangan king pakalulo ng Ginoo. Ing magmisa tamo po, Ireverendo Padre Mark Christopher M. De Leon.
Anting metong abalayan ng Diyos, makatipon tamo kinagyon ng Ipa at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ingino at tatay karing puso tamo, king lugod at king kapibabata ng Kristo, mantabeya kay kayungan. At keka ang timurin. Kaluguran kong kapatid, kanitingaldo pagmasosyan tayo, ing misa votiva ng San Jose. At king makapasubaling kayadwanan, adwan at manyawad tamong kasaupan, king ipa ng talaingat ni ginutamo Yesu Kristo. Ban kapamilatan na ni karelang pamandalo, king kakatamong pisamban maragul, ituro na katamong San Jose, no makananong makiramdam, makananong manurong masalese, di king kasalpantayanan, at migit king sabla, makanano tayong ipanibala, ikakatang sarili king Diyos. Mitipon ang timong pamilya ng Diyos, kambening kapanaligan, ipanigaputa mo, impatawaran na katamo ning ipa, uling mitmuya, king kamo, ampon, ganaka. Ginong Jesus, ika, ing dinatang, banisod mo kami, king metong at king ipa, Gino pakalulu. Gino pakalulu. Ginong Jesus, ikaw manulo karing sugat ning kasalanan ampong pamisagsagan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, ikaw mamilatan para kay kami arapan ning ibamo, Gino pakalulu. Gino pakalulu. Ing Diyos sa lubos mayupaya pakaluluan na katamo, at kimpangapatawad rin kasalanan tamo, idala na katamungan sana kimbiye alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O Ginong Diyos, kingalanangga mong kabiasnan ng panlugod,
pinili me is San Jose, baging esposo ning Juan a Maria, indo ning anak mo. Akamtan mi sana, ing kasaupan ning panalangin na king banwa, at tamasan mi naman ing kalingapan na ketiyato. Itiyado ni kaya kawo Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ang anak mo, ang mabibiye ang pamagari kambe mo, king kametungan ng banalay espiritu, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't kingkadwa ng librong Samuel. Karing Aldoreto, ingamano ning Ginu, miras kang natan. Munta ka king talasuyo kong i-David, at potang miras na ingaldo mo, at painawan na ka, kambeda ring pipumpunan mo, palto kong metong apalipi mo, metong apekasuli ning katawan mo, at gawan keng matatag ing kayeryana. Ya ing mipataling metong abale para king lagyo ko, at papanatilyang keng matatag ing trona na kapilan paman. Maging metong kong tatakaya, at iya ing maging metong iyang penganak ko. Ing lahi at ing kekang pamag-ari mo, manatiling matatag kapilanman, king arapan ko. At ing trono mo, manatili yang matatag, alang kapupusan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Idalit ko kapilanman o Ginoo, ing matibe lugod mo. Ipamalita ko karing sablang dayi ing katapatan mo. Ipasyag ko king mitmong katsyakan, o alanganga king lugod mo, lelangan me ing banwa. Dapat ing katapatan mo, may git atibe, kesa kaniti. Ginawa kaming metong akasunduan, ikaming adwa ning pinili ko. Simpa ko kang David ay alipan ko, papanitilyan ke kapilanman ing ke kang lahi, at itatagda kang metong atrono, amiral karing sablang dayi. Nang maus kanako, ika ing kanakong ngigpa, o Diyos, ika ing bundok akuta ning kaligtasan ko. Ing lugod ko kaya papanatilyan kong alang likat, at ing kasunduan mi mandatilaya.
Kanwan daring makatoknang king pagpibale-bale mo, daralit king kapuryan mo, malapit karing altar mo. Ginumanatili kaya kayong At keka antimurin, pamipasiyag king may pabalita at pangkasandukas ligaya keka ogin. balang banwa pupunta la Jerusalem ding pengari ng Jesus para king fiesta ning Pasko. Kanitang labineng at duwang banwa edad Jesus sinuba la Jerusalem at tinagon king fiesta antimoing sadya. Kalabas na rin aldo fiesta inyang pauli na la inga na ka Jesus pepalakwan niya Jerusalem. Dapat iti era kamalayan din kayang pengari. Balara kaya bere ding aberang maglakad. Ikwarang may kapaglakad pati ngapon bayure aganakang penintun karing kamaganak dat kakilala. Nyang ere ikit nagbalik la Jerusalem panintunan de. Katungal do ikit de kilub nin templo makaluklukya busal na ring talaturo ni Hudyo. Makarandame karela at sakaya mangutang. Ding sabla may karandam kaya, pigmulalande king talas na kaisipan at karing kayang takibat. Nang kapamulala rin kayang pengari, panagid na kaya. At imana nga na kaya, anak ko, bakit makanyanin depatan mo kay kami? Itatamuan po ang ako, may kaganaka kaya munano, kimpamanintong mikeka. Dapat nagibat sa karela nga na bakit panintunan niyo ko? Iwari balo king sukat atiko kimbala ng ikpako. Dapat era atalastas yung sinabi na karela. Tino kayang nagbalik kambera ka rin Nazaret at meging mapamintuya karela. May pabalita ning kaya katang kaligtasan. Kapuryan keka o Kristo. Kilagyo ning ipampan ng anak, panibalan ng Espiritu. Maya-payapak po kayo kongan. Ati ko pong karanasan kanita uling ati kong paunakan, tambunso kong paunakan, lagyo na po obek. Labi ang adwang ban mo, kasi singidat ng Jesus kay Ebanghelyo. May masyal kayo po, nang kayo mamasyal na po rin ka na akong paunakan, kaya beda ako po, po rin pamilyada. O nang hindi pong paunakan kong lalaki ini, ang paunakan kong lalaki, babae no po rin aliwa. Mamasyal kayo po, kaya tametong lugar, highly touristic ya po, takala po rin turista. O ini nga nakamalati, kana ako de po penibala. Uling pareho na kayo mga lalaki, dahil tang alimang babay. Maglaway-laway lang karetang miyaliwang shops na po. O kami po nga dwa, maglaway kayo po kitang pamangan, dahil street food. So mamang kami ka rin, lipat-lipat kami. Abe kayong paunakan ko, ano karakal deng tao, ano karakal turista. O balo ko kasiping ke, nepo. O yan, mamangan na kayong mamangan. Masaya na ako man, kaya be kayong paunakan ko. Ot kabira, may mas-mas ko. O tekyakit, mawawala ya. Meg-nervous ko. Kadakal rin tao. Kung naman napangutang, eda naman naintindihan ng kapampangan ding taga ka rin. Nabiyasang English mo naman.
Pantunan kayo, obet, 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 obet. Talaga pong itang makabandalan na ito, may kataplang kayo po, may glub-glub ko ka rin restaurant. Talaga pong, kaya katwa ko na ngayon, kanta pa po may nervyusan makanita, uling matuwa pong bayin tao na eh. Yung kadwa, responsibilidad ke, uling paunakan ke, kanako debig katiwala. Katlo, emya po lugar ito, dayo kami mo. Turista kami mo. Hanggang ngayon ko na po api bata, sinabi ko na kang imana po, karang kapatid na, kaya kitiyobet, ako sopan niyo kumanintun. Ngayon ni pala, ini nga, nakminip ya. Uli pong, siyempre, mamahid ka pa kareta may panganan. Minip ya. Migbalik ka ketang hotel, nunu ke maka-check-in, miglakad jarugo. Ngantang migbalik kami, chu, ketang hotel, ketang labi, kikyak ya. Mipas no ako po. Kasakit po pala po, tang makanyan eh. Potang pandunan may anak. Kaya ba't maka-responsibilidad niya? O paunakan kaya po, penabilin dyan na ako. Siguro, ang matuwa kong bayin tao bilang pari, among, bala mo po, penamdaman ko itang nervyos ang pontakot. Itang kapigaganakan at lugod na rin pengari. Makanyan mo naman po, potang siguro penamdaman ng Maria o Jose. Lalo na Jesus, penabili niya ng Diyos karela. Uwa, anak na yung Maria, uwa, anak na yung Jose, ketiyato. Pero baluda, anak na ng Diyos. Itang kapigaganakan da rin pengaring ene, siguro dakalaketi rin talasawan niya po. Dakalakay kayo ng ating pamilya, ating anak. Penamdaman nyo itang isipan nyo rin, anak yu. Panintunan nyo la, rin anak yu. Pati na rin apo yu. Panayan nyo lang, hanggang muli, kami pasno. Baliw po, dede, tanda na la ning lugod. Ing lugod na rin pengari, kareng-karelang anak. Uling pwedeng alakang panamdaman, king metong ataw, akaluguran mo, potang mawawalaya, o pwedeng ikamurin mayakit. Muna man bukod keng lugod, our sense of responsibility. Itang responsibilidad da ka. Makapabiling ka kanako. Nung nang malyari kaya ka, lulto, king kanakong kapasidad, da ka paboren. Ini nga tiyuk ang puso ng meto nga pengari, ang po ng meto nga bapa, yabi ako sa sarili ko, pangutang da ka, panintunan da ka, makataya ko lagyu. Mo sana, pota pong ningkay, dandaman mo rin nga matuwa. Siguro didam yun na ini, among boyat. Mo balo yung pigaganakan? Mo balo yung panintunan? Mo balo yung panayan? Ko pamengan, panayan da ka. Ko mi patutut. Pigaganakan da ka. Kaya mi pakali. Panintunan da ka. Deni po, salita dala rin pengaring malugod. Kung mipadutut hanggang kami kaudi bale. Kung mipasno hanggang kami naus dintang naka, ketang parasan mo, ketang pupuntalan mo. Kung mipaindatun hanggang kaikit masalese kabilyan at ligtas. Deti po rin kaya katamong atsuk yung puso tamo. Misan po, ting magpabless ka na ako. Tsaka pa kanita kin St. Jude, San Fernando. Itang anak da, ane pa kay nakan, kaga-graduate na pong college. Bubalo yung naning kurso na nung nursing or something that pwede yung mag-obra king abroad. Ala pang pandemya kanita. Pepa-bless tayo ka na ako, bayo lang ako. Akit mo rin lupa da rin pengari. Magipagsapalaran niya yung anak da abroad. Itang salitang sapalaran. Alalang ka mag-anak ka rin, turista, makipag-obraya, kay nakana, bayo ya pang graduate college. Dempe nga rin nakalupayo, mapanyimbalang po, mag-serve lang kayong samban. Tad ding anak. Kaya ba't migbalik lang rin pengari, kaya ba't aking airport?
Kaya ba da pong menatat uling taga-sipisang banlarin, dintang larang mi asawa, kikyak la, manangis la, da ka nuburi pakit kay anak da, karelang kapiganakan, niyantang makoyang mag-abroad. Sabihan ko karela, kaluguran niya yung anak yun. Iko nga anak, ko sana mimimua, potang pigaganakan da kayo. Sana mamarokan, potang panintunan da kayo. Sana lalon matsura, potang pangutang da kayo. Neng kaya gadang sabihan direng, anak, masyado lang stricto rin pengarin. Bala mo, ako balo yung gagawang ko. Neni, daramdaman ko naman. O ba't pahanayan mo ko? O te ko pamangan? O te ko pamatutut? Ko naman dadala ng kuran. Ko naman dadala ng kaya kong ulunan. Makanya pang makipa din anak eh. May good mong sagapan eh. Balam siguro Jesus. O panintunan nyo kung anak pa mong Jesus eh. Siguro, ma'am na magana kay San Jose. Siguro sinagap na San Jose. O nang anak na yun siya. Bubulat. O pantunan nyo kung anak. It really sounds like a young man, po, venturing to realize something beyond his parents and home. O ba't pantunan nyo ko? Balo ko naman yung gagawan ko. Peki ba tanda na ako pong makanyan, Lola? O ba't migaga na ka kayo? Matwa na ako. Ka-OA yun naman? Oh, balikanan da ka pa. Deti, tanda no ning lugod ng pengari. Karen-kare lang anak. Hanggang makibat lang makanyan, the heart of a loving parent will always worry. Sabihan ko ka rin anak po, tang kakasabi ko lang, yung mamarokan po, tang pantunan da ko rin pengari yun. Pasalamat kayo, pantunan da ko pa. Mas migagan na kayo po, tang alanong pakyalam kaya kayo rin pengari yun. Nung nuka minuli, nano kang oras minuli, ninong kayabe mo, nuka minta. Our sense of worry in a positive way expresses our love and concern. Iting lugod ng Maria at Jose, karing kayang anak, Jesus. King Ebanghelyong iti, akin mula kumpleto po yung banal na pamilya. Pero, king karelang pamanintun, karelang kamag-anak, alos pati nga po na lang manintun, hanggang migbalik la, king karelang penibatan king templo, karagulyatang kapigaganakan, atyo, kareng pengare. Aga nakakumisan panahon ng ERAP, Joseph Estrada, niyanta po yung presidente. Niyantang panahon na nakauso po yung kay kidnapping, kidnap for ransom, kidnap for ransom. Yan po yung presidente kanita, basa ko, metong ay artikel. Ating metong nga makwaltang pamilya, at ilang anak kamalati. Mag-aral kayong exclusive school. Niyantang sasakyan kayang service, dadakitan de. Ot king wadereng kidnappers. Yan tangi wadereng kidnappers, mi kabit na kayong jari, uling makwaltala rin ng pamilya. Bali po na anong makatakot, kikyak den pengari. King karelang kiyak at tingabi at takot, king kaligtasan ng anak da. Pota kabud niya matay ng anak da. Deng kidnapper, mamaus na kayong bale. Balo de po mo yung teleponin bale. Maus lang kayong bale. Kaya ba't sabihan tayong karelang demand? Magkano yung karelang buri? And then they have threats. Nung AUBM, yun niakit mabiyeng anak yu. Ka magnervyos. Hanggang kanitang sinopan doreng pulis. Mi patagon dening mi asawa at ilang kakalukuran. Police official ya po. Mata siya rangko karayang pulis. Pengako na nga nakarening pengari. Ko migagan ka. Ako mismo yung talang kayong kaso ng anak yu. Uling kaluguran po dening miyasawa ni pulis. Iya po mismo yung menintun kayong anak. Yung kangagyomi kaming pulis, kapulisan, pantunan mi yung anak mo. We will rescue him. Ko migagan ka, nga nanitin pulis. Basta migring niya po, gagalgal na lo. Siguradong yung mamaus kayong po na ito, itang kidnapper. Bali po, ela matutod den pengari. Ela mi paindatun. May ngaslak la mata. Kikyak kayo ng kikyak, intatampo yung babae, asawa. Hanggang misan na bengi, migring niya po yung telepono.
Potang magringi telepono, gagalgal no naman, it might be another negotiation and another threat. Ne? Ot mi pagrutla, aliwan ng boses na ng kidnapper in dindamda. Ing dindamda, itang boses na nitang pulis, akaluguran da. Nga na nitang pulis kayong telepono, huwag na kayong magalala, ligtas na ang anak ninyo, nandito sa kamay ko. Eh nako, migagana ka. Ikuha mining anak mo, ligtas siya. At yun ka rin gamat ko. Kaulan po. Baliw po, ing tangis na rin pengare, miyalilan tula. Itang takot da, miyalilan kapasalamatan. Itang pamanintunda, mi pakibatan, kapasalamatan at grasya. O ba't panintunan niyo ko, nga ng Jesus? At yuna ko man keng bale ng igpa ko. Dempong pengaring at tsuketi ang poreng sisimba. Ipanalangin tala rin kaya katamong susunod dalahi. Digya ko nga anak, digya katang paunakan, digya katang kayanakan. Maging na sanang parating ligtas. At parati na sanang panamdaman, ing lugod, tamo karela. Ante mo yung lugod ng Diyos kaya katangan. Potang panintunan na katamo at nigagan na kaya. Pauli na rin kaya katamong kasalanan. Kalupan ng Maria, 14. Ing sanang takot tamo miyalilan tula. Potang akit tayo, Jesus. Potang panintunan tayo naman ni Jesus. Potang mawawala ya Jesus, kimbiyata mo. Sana panamdaman tamo naman tan takot at kapigaganakan. Did you not know that I am in my Father's house? Sana nganing magbisita tamo, magdadalo tamo, king dalo ng Beren, dalo ng San Jose. Dalo na naman ng anak ng Jesus. Panamdaman tamo at tsuyapin, keti, king bale ng Ginoo. Ikong anak, panamdaman nyo sana yung lugod na rin pengari yung kaya kayo. Ating lugod na rin magmasabal, manintun at migagana ka. Ino mo yung paralan na paltota mo. King masakit na paralan na ini. King masakit na panahon na ini, lalo na ng pandemya. Pota migagana ka, tamo king balang metong. Tandaanan niyo po. Tandaanan iti at intang responsibilidad at pakibat at king balang metong. Tandaanan niyo po ini. Hindi katang kapigaganakan. Metong yamong paralan para paltota mo. Ing lugod tamo. Maya-payapak po kay katamungan kay laguning igpampo ng anak paniban ng Espiritu. Kambe ng San Jose, in pamuntok ng banal na familia, adwan taming bendisyon ng Diyos para karing sablang familia. Karimbalang panalangin ng kikatang pakibat, ipa pakiramdaman mo kami. Iba, pakiramdaman mo kami. Kambe ng San Jose, amit mo king tetagan. Adwan mi ing sikanan lug manaral, king katuriran at katutuan. Para king banal a kapulungan ng Diyos, king meto ketawan. Para kaniti, manalangin kaltamo. Iba, pakiramdaman mo kami. Kambe ng San Jose, amit mo king pamanimbangan, adwan mi ing matulid at tutong kasuywan karing malda, para karing sablang mamahala king gobyerno, para kaniti manalangin tamo. Iba, pakiramdaman mo kami. Kambe ng San Jose, admit mo king katuliran, adwan mi ing hostisya para karing alangobra, ring magobrang misiswelda nusto, at miririnan karampatan a benepisyo, para kaniti manalangin tamo. Iba, pakiramdaman mo kami. Kambe ng San Jose, amit mong king kapibabatan, adwan mi ing puso mi panelang makasadyang gawa, king paobra ning Diyos kaya kami, para kaniti manalangin tamo. Iba, pakiramdaman mo kami. Kambe ng San Jose, amit mo king katapatan, adwan mi ing pakalulo ning Diyos,
para ka ring sablang maging halo, ampon para ka ring linom na king kapainawan ning Diyos, lalo na retang miyawa king COVID-19, para kaniti manalangin tamo. Iba, pakiramdaman mo kami. Yan po, adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Mapamakalulong Diyos, maging malapit ka kaya kami, ang timono makanano kang maging malapit kang San Jose, ing esposo ni Nuan a Virgen Maria. Sa upan mo kaming sumuyo ka ring pamilyami, ampon keka bit mong tula antimoyo, bana kaya bimiya kiligaya ning banwa, manggaman king alananga. Amen. Manalangin kayo kapatad, banikya katamong daon, matanggap arapan ni Diyos, sipang lubos mayupaya. Tanggapan sana ning ginuiting daon karinggamat mo, king kapurian po ikaligaya ning lagyuna, king ikasaplala tamo, at ning mabilog ng banal a kapulungan. Ginu, ikamisa ng umenang midawon kaniting sakripisyo ning kapurian. Sa upanda kami sana rin panalangin ng San Jose, banagampanan ming misyon at pagkatiwala mo kaya kami. Uling, penibala me inganak mo bugtong, kim makaiba ng kalingapan kaya tiking yato. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabaya kaya kayo. At kaya ka antimurin, Itas sila rin puso yo. makatas na laking ginu,
Pasalamatan tayo, ing Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat ampong matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid. Sukat ampon makakabos simpuryan ampon pasalamatan daka. Kapilan man ampon nukarin man. O Dios sumalugod ampon maganaka. At impaligayan, parangalan ampon ibansag dakang mitmong kapuryan. Kaniting kapag masusyan kang San Jose. Ampat tao yung banal abinye mo maging esposo, ning nuwan a Virhen Maria ay indo ning Diyos. Iya ing tapat ampon matalinong talasuyo. Apen ibadan mo king familia mo, ban maging ibang talayiwing manlualo, kimbugto mong anak, ami pangagli king upaya ni banal na Espiritu, Yesu Kristong ginumi. Para kayo ring anghel ampon arkanghel, ading sablang koro ning banwa, pagmasusyanda yung ligaya mo, biyug nela kimeto mong tula, gustan mong miyagum laring siwala miking karela, mapakumbabang daralit king kapuryan keka. Ikapin imbanal o ipa at imeto lelangan matampana kang pupurian. Uling kikapamilatan ng anak mo Yesu Kristo ang ginumi at king upaya ng banal na Espiritu pagkalaman mong biyeng sabla layon pabanalan mo. Alakan tuknaw mititipon king kapulungan mo. Banketa manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbog na ing dalise dawon miyampang ya king kaligaya ni lagyo mo. Ulinita o ipa, ipaniga pumi, palukob ampon pabanan mula king Espiritu mo, reting ayin adarala ampon darawon mi keka, ban magawalang katawan ampon daya, ning anak mo Yesu Kristo ang ginumi, amen na bilin kaya kami, king pagmasusyan mula reting misteryo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya, kinuwaning tinape, pepasalamata na ka at pinuri. Piraso na yung tinape, dinuwang na iti karing disipulo na ngana. Kuwanan iti ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling itiyeng katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan kinuha na yung kalis. Pasibayo pe pasalamatan na ka at pinuri. Dinuwang na iti ka rin kayang disipulo nga na. Kuwanan ni iti kayungan at minum kayo kaniti. Uling itiyo ing kalis ing daya ko. Ing daya ning bayo ampon nalananggang tipan. Ami bubu para kaya kayo ampon para ka rin sablang tao. Ban kanito, may patawaran na rin kasalanan. Daptan nyo iti, kimpamigaga na kayo, kanako.
Maulaya ang misteryo ng kasalpantayanan. Inyanginin gaganakan mi o mapamakalulong iba, imakaligtas ng pamaylas sampon kamatayan ng anak mo, imaligayang pangasubli ng mebye, at impamaitas na banwa, at layon makasadyang salubong king kadwa ng panyatang. Daraon miya keka, bilang kapasalamatan, iting mabye ampon banal a sakripisyo. Balikdan meng mit mong pakalulo, ing ayin ng banal a kapulungan mo, at kilalanan me imidaon kimbiyena, pauli ni sakripisyo ni kamatayan no, biryan mo kaming misut keka. Pagkala mo sana, king igami mipasiknangan king katawan ng pondaya ning anak mo, mikatmuan kami king banal ng espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong alang-alang daon keka, alang-anggang daon keka, at papalyaran na kaming mirakayanan, king paniman-man daring banal mo. Muna, kambening Juan a Maria, kapilanman Birhen Indo ning Diyos, kambenang San Jose, ing esposo na, kambera ring Juan Apostol, ang poding maligaya mong martir, kambeda ring Santa Lucia, ading sablang banal, paulining pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasaupan, alang patan at king harapan mo. Igpa, iti sanang ayin ing pangasut ni Keka, pasulungan na ing kapayapa ng puang kaligtasan din sabla, king mabilugayato. Pasinangan me sana, king kasalpatayan ng puang lugod, ing banal na kapulungan mo, akasalukuyang maklagbeket ni king yato, kambening talasuyo mong i Francisco, ing papa mi. At kaya kami obispo, ti Florentino at Pasiano, di sablang obispo, pari, ang pondiakono, di sablang susuyo, king banal na kapulungan mo, ating mabilugayato, agyawa mong sariling keka. O mapamakalulungig pa, pagkarandaman mo yung panalangin ni iting pamilya, ang pinulong mong talaga darapan mo. Nunusan mula, mga tipunan, din sablang anak mo, lula pa man makasaot. Din kapatid ming niya, munabye, lalong-lalong na rin gaganakan mi kaniting Eucharistia, at din sablang keka, may matulam po may muna kaya king yatu. Malugod mula sanang tangkapan, king kayarian mo. Anong nuka rin kami manayang magkamit lubos, king ligay mo nga langangga. King kapamilatan ng Kristong Ginumi, king uli na, pakalumo, king yatu, ing sablang bagay mayap. King kapamilatana, kambena, ampon kayo, kagom ning banalay espiritu, sablang parangal ng ponigaya keka o Diyos, ipang lubos mayupaya, manggaman king alananga. Mapaminto king amano ning talapangabos at inalkus ning banal ng turo nga tamong mangangas midalit.
Ikabos mo kami kisablang marok o ipa, malugod mo yung pagkalubing kapayapan king panawon mi. Banking kasaupan ng pakalulo mo, parati kaming mitimawa king pamananipan ng kasalanan, at mikabyus kami nga ng kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pagsadyan mi, impanyatang namit mong ligaya ni talapangabos mi, Yesu Kristo. O Diyos, sa ipami, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan na lakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Amula sana babalikdan din kasalanan mi, no na impansinan mo ing kasalpantayanan ng banal na kapulungan mo, at pamayapan ang ponpisan metungan me, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyang pamagari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabe sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. King Espiritu ng Kristong sinubling mebye, ibiye tayo king metong at metong intandaning kapayapan. Nyo rin banal na kalam ng Diyos para king banal abalayana. Lumapit kayo ban tanggapan la, kambering kapurian ampon kapasalamatan. Ginoo, e kumatampang tanggap kaya ka, dapot iagkas miyang mano mo, kumayap na ako. Ing katawan ng Kristo, Amen. Paganakapo para king organisadong pamikanabang, ing pario EMDC ing lumapit kaya kayo, inya manatili kayo po karing pwestuyo, para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayong makatalakad at iyat-iyat laring palad o gamat, para karetang tanggap, malyari tapong lukluk o siklod king panalangin. Ala na pong magsalita kabang makinabang. Salamat po.
Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, kanitim kapigaganakan kang nuan as San Jose, ipanwalo me sanang alang tuknang at malugod mong papanatilian ing kala mo, king kabilugan abanala kapulungan mo, ang masayang magmasusi nganing biryan meng mesese misan pa, king pamangan ay nampang mo, kaya kaniting altar, itiyadwan mi, king kapaminatan ng Kristong ginumi. Amen. Siklod tamo po para king panalangin kang San Jose. Kaya ka, onwan San Jose, lalapit kami king kasaupan, king kabanal-banalan na esposa mo, manalig kaming mamawos king kalingapan mo. King kapamilatan na niting lugod, ami buklod keka, king kalinis-linisan na Birhen induning Diyos, at king kapamilatan ning lugod mo ang timong iba, apenyese mo king ninyo Jesus, mapakumbabaming pagamuha mo, apakamalan mi sana ing manang akamtan ng Jesucristo, king kapamilatan ning dayana, at kambening upaya at sikanan mo, ing saupan mo kami karing pamangailangan mi. O mapagbante diling talalingap ning banala familia, ipanwalo mo la rimepiling kapatad ng Jesucristo, o malugod diling iba, itabi mo kaya kami sablang pamanawa king kamalian at makasirang pamanasag, o mayupayang diling talayingat mi, maging maganakaka kaya kami, ay batbanwa saupan mo kami, kim pamipagkalmi king upaya ning karalumduman, anti mo kanitang minsan alinigtas me ing ninyo Jesus, iba't kim makamate peligro. Ngini naman lingapan me ing banal a kapulungan ning Dios, iba't karing amuyot ning kasalang, ay iba't karing sablang kaligaligan. Kambilan miya naman ing balametong ke kami, king kapamilatan ni mandat ilang kalingapan mo, ban kanita patatagan ning alimbawa mo, at ning kasaupan mo, makipibiyebye kaming mayap, mate kaming banal, layon kamtan mi ingalananggang ligaya king banwa. Memorare kang San Jose, ganakan mo kalinis-linisan na esposo ng Maria, kapilanman Virhen, o malugod at talalingap ko as San Jose, ing kapilan paman e pameramdam, ingatin linapit king kayampunan mo, o kaya menyawad king kasaupan mo, aemo sana tinanggap kas ngawan. Manalig ulinito king kayapan mo, lalapit kami keka at mapakumbabang manigapu keka, amula sa pisawili ring aklismi king pamangailangan mi, o ipanang talalingat ning talapagligtas, nune malugod mo lang tanggapan. Amen. Maligayang San Jose, lukluk ko po para ka rin kapabaluan. Marianihan, bayanihan kasama ni Maria. Ang buwan ng Mayo ay buwan ng debosyon ng pag-aalay ng bulaklak sa mahal na Inang Maria. Sa pagdiriwang ng buwan na ito, ay inaanyayahan ang lahat na makilahok sa ating Marianihan, bayanihan kasama ni Maria, bayanihan kambeneng Indong Maria. Sa halip ng mga bulaklak ang iaalay natin araw-araw sa mahal na ina, ay mga pagkaing pantawid gutom ang ating ihahandog upang makabuo tayo ng mga food packs na ipapamahagi sa mga pamilyang higit na nangangailangan ngayong panahon ng pandemya. Kabilang ang mga pamilyang naka-quarantine dulod ng COVID. Ito ay bunsod din sa inspirasyong galing sa mga dumaraming community pantries na naglalayong magbigay ayon sa ating kakayahan. Maaari kayong magbigay ng mga sumusunod na bubuo sa ating food packs tulad ng bigas, canned goods, 3-in-1 na kape, instant noodles, mga biskwit, at kung alin pa na sa tingin ninyo ay lubos na makakatulong. Maaari niyo pong dalhin ang inyong mga food offerings dito sa may harap ng altar pagkatapos ng mga misa
o kaya dalhin ang inyong donasyon in cash or in kind sa Parish Administrative Office o sa Pastoral Ministerial Office. Ang Marianihan ay bayanihan. Ang Marianihan ay pagtutulungan ng pamayanan. Ang Marianihan ay ang kumikilos na pananampalataya at pag-ibig sa kapwa. Santa Maria, Ina ng Pag-asa, ipanalangin mo kami. At pasasalamat po sa ating mga Marianihan sponsors for this day ay ang mga Couples for Christ. So palakpakan po natin sila. Narinig po natin ang pakiramdam, ang hinayhing ng ating mga magulang kapag tayo'y hinahanap. Siguro po, maraming pagkakataon na rin sa aking buhay na tinanong din ako ng ganon ng nanay ko. Mula pagkabata, maging hanggang ngayon. Kaya marapat din po na sumagot din tayo na may mga pagkakataon din sa ating buhay na oo, nagrereklamo dahil lagi na lang hinahanap. Pero kapag nahimasmasan, pagkatapos sumagot, ang mananatiling malinaw sa ating puso bilang mga anak, tuwang-tuwa tayo. Tuwang-tuwa kami kapag hinahanap ninyo kami. Sana po sa ating karanasan ng Dalo Balen, ang pagbisita ng banal na mag-anak ng Nazareth, ang Birhen de los Remedios, si San Jose, at ang Santo Cristo del Perdon, yan din na maging paalala nila sa ating lahat. Migaga na kala kaya katamo. Migaga na kala uli na ng pandemya, kukumustan na katamo. Migaga na kala mo naman, uling malungkot at magkasakit mo kaniting panahon. Sana, pasalamatan, magita mong matula, uling pantunan na katamo. At syempre, pasalamatan din po natin ang mga bisitang pari na naririto. Sila din po ang mga nagsisilbing San Jose ng aming buhay, lalo na kaming mga bata-batang pari. Una po si Among Ed Musni mula sa parokya ng Holy Spirit sa May Marisol at may mga kasama rin po siyang kaparokyano. Palakpakan po natin sila. Ang aming tatay na nagturo kung paano po mag-homily. Kaya nung nalaman ko pong sasamahan po niya ako sa misa ngayon, hindi na po ako makatulog. Hindi ko alam kung anong sasabihin. Buti na lang, bilang isang tatay, lagi pa rin siyang handang magturo sa aming mga anak niya. Ang kura paroko po ng Holy Cross Parish sa Pambato, Angeles City, si Apong Deo de Galang. Palakpakan po natin siya. Mga minamahal na among, sa ngalan po ni Among Noli, aming kura paroko, ang aming lubos na pasasalamat aming binibigay sa inyo. At sana po, next time ulit. Ang sarap po sa pakiramdam, para akong bagong orden na pari na naman. Kantabay ang aking mga minamahal na kapatid, mga tatay, at kayo din po. Maraming salamat sa inyong lahat po. Please stand for the final blessing. Ingginuman tabeya kaya kayo. At kaya ka antimurin. Ito ko'y laring buntokiyo at manigapu king bendisyon ng Diyos. Ing Diyos aligaya ang pontulara ding sablang banal, bendisyonan na kayong walang kapupusan, ikayong sablang biryan ng magmasusi kaniting kayaldawan. Amen. Milisya kayo sana kisablang panganib, king kapamilatan ng panalangin daring banal, at mabiyasa kayo sana may biye-biye king kabanalan, king kapamilatan ng alimbawara, ba kayong mayakit babiya kasuywan kapilanman, king Diyos sampon karing kapara yung tao. Amen. At nung akamtan yun na, kamberangan karin banwa, intulang alang kapupusan, mipamatulan kayo sana, ing banala kapulungan, ngayon baluyo king ding anak na, makayagum la karing anghel pon banal, king alananggang kapayapan. Amen. At kambena pong among Deo at among Ed, ipagkalugmi po yung bendisyon kaya kayo.
At bendisyonan na kayo ni Lubos sa moypayang Diyos, ing Ipa, ating Anak, ating Espiritu Santo, Amen. imisa midawne ume kayo king kapayapan. Salamat king Diyos. Ngayni po kantate ing hymno official. Para apanatilyan tamo ing gustong lawot king bawat metong at metong, pakisabi mo po manatili tamo karing pwesto at panayan talar ding asherets, ituruda po kaya katamo ing gustong dalanan, palwal king kaya katang pisamban. Paga na kami po na ela kakalingwan babaldog deng forms king kawun ang makakabit lele daring pasbul. Dakal pong salamat. Kinglingap mo, panibalaming biyemi. Kinglingap mo, maligayang San Jose. Namdam ka sa kami at maminatan, bankamtan ming kapayapan. King Nazaret, pambening Nazaret, King Nazaret, maligayang San Jose.
Ninya Jesus yang sinesemu king mit mong lugod tune ka pintalaingat ning sulu. Kasimplian kalulung karpintero, ing kasimplian maligayang San Jose. Obrang mayabing depat mo, obrero ning Ginu, obra't panalangin dinahunbu. Naniwala ka King Diyos at pangahuna, meniwala ka, maligayang San Jose. Maestra ning panalangin, makiramdam kesa, at tukiking abos ning Diyos ipa. Maestra ning panalangin, makiramdam kesa at tukiking abos ning Diyos ipa. Lingap mo panibalaming biyemi, king lingap mo maligayang San Jose. Namdam ka sa kami at maminatan, bankamtan ming kapayapan. King Nazaret, pambening wanawirin, King Nazaret, maligayang San Jose. Ninya Jesus yang sinesemu, King mit mong lugod, tune ka pintalaingat ning sulu. Kasimplian kalulung karpintero, ing kasimplian maligayang San Jose. Obrang mayabing depat mo, obrero ning Ginu, obra't panalangin dinahunbu. Naniwala ka King Diyos at pangahuna, meniwala ka, maligayang San Jose. Maestra ning panalangin, makiramdam kesa, at tukiking abos ning Diyos ipa. Maestra ning panalangin, makiramdam kesa at tukiking abos ning Diyos ipa. Lingap mo panibalaming biyemi, king lingap mo maligayang San Jose. Namdam ka sa kami at maminatan, bankamtan ming kapayapan. King Nazaret,
ambening wanavere, King Nazareth, maligayang San Jose, Niño Jesus, yang sinesemu, King mit mong luho, tune ka pintalaingat ning sulu. Kasimplian, kalulong karpintero, King kasimplian, maligayang San Jose, obrang mayabing depat mo, obrero ning Ginoo, obra't panalangin di nabunbu. Naniwala ka, King Diyos at pangahuna, meniwala ka, maligayang San Jose, Maestra ning panalangin, makiramdam kesa, at tugiking awos ning Diyos ipa. Maestra ning panalangin, makiramdam kesa, at tugiking awos ning Diyos ipa.